Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче те тӑваттӑмӗш ҫул Акатуй иртет. Хальхинче ентешсем ҫӗр ӗҫӗсене Матак ялӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗпрел районӗнче паян 25 пин ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 42 проценчӗ чӑвашсем, 57 проценчӗ тутарсем. Ял халӑхӗ пирӗн ӗҫлет ял хуҫалӑхӗнче. Ӳстере пӗр ҫӑкӑр, животноводствопа енӗпе ӗҫлетпӗр. Ну, паянхи кун республика шайӗнче, например, эпир аван акса тухрӑмӑр, акусене ӳстертӗмӗр. Выльӑх-чӗрлӗх енӗпе тоже аван ӗҫлетпӗр. Сӗт, производство молока тетпӗр, вӑл енӗпе тоже аван ӗҫлесе пыратпӑр. Акатуй кашни ҫулах чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан тӗрлӗ ялта иртет. Ҫакӑ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва та ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех ял таврашне тирпейлеме, уяв программине интереслӗрех тума тӑрӑшать. Кашни кун ҫакӑнта киле-киле юрларӑмӑр, ташларӑмӑр. Паян та ҫампа пулӑшас терӗмӗр кӑштах, тӑвас терӗмӗр, ҫӗклес терӗмӗр хамӑр яла. Хамӑр культура эпир сыхласа хӑвармалла. Ну, Тутарстанри чӑвашсен эпир уншӑн ҫирӗп тӑратпӑр, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ӗмӗр авалхи ҫак ҫӗр ҫинче эпир ҫуралнӑ, пирӗн атте, асатте, асаннесем пурте, эпир те. Ҫавӑнпа чӑваш культурине, тем более Чӑваш Республикинчен аякра пулсассӑн та эпир ӑна пире ҫывӑх вӑл ҫав тӗрлӗ. Пирӗн тӑван чӗлхе. Акатуй аваллӑхпа малашлӑха ҫыхӑнтарать. Уяв асатте-асаннесен йӑлипе карталанса юрӑ юрланинчен пуҫланать. Пӗрисем ятарласа уяв тӗлне тум ҫӗлеттернӗ, теприсем вара арчара упранаканнине кӑларнӑ. Вӗсем уйрӑмах мӑнаҫлӑн курӑнаҫҫӗ. Ун асаннесенчен ҫавӑн пек илсе юлнӑ. Вӗсем аннесене парса хӑварнӑ, аннесем пире парса хӑварнӑ. Эпир ҫавна яланах ҫавӑн пек упратпӑр. Матак ялӗ ҫывӑхӗнчи лапамӑн кашни кӗтесӗнче чӑваш юрри, чӑваш сӑмахӗ илтӗнет. Чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑни ачасене вырӑсла мар, чӑн чӑвашла калаҫтарса ӳстернинчен те туйӑнать. Кай-кай, Ивана, ма каймастӑн Ивана? Кай-кай, Ивана, ма каймастӑн Ивана? Унтан лайӑх пуян каччӑ ялта тупаймастӑн. Унтан лайӑх пуян каччӑ ялта тупаймастӑн. Эпир чӑваш пулсах ҫуралнӑ, пирӗн атте те, анне те чӑваш, ҫавӑнпа эпир пӗчӗкренех чӑвашла калаҫҫа, чӑвашла халь ҫавӑн пек лайӑх калаҫатпӑр. Уява тӑван тӑрӑхран тахҫанах тухса кайма ӗлкӗрнисем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Николай Угаслов акӑ ҫакӑн пек мероприятисем ирттерме те, тӑван ялне хӑтлӑх кӗртме те пулӑшать. Ху ҫуралнӑ вырӑнтан хакли нимле вырӑнта ҫук. Вӑл пирӗн парӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир пурте ҫитӗнсе ӳснӗ ҫынсем, пурте хӑй ҫуралнӑ вырӑнне манмалла мар. Ӑна мӗнпе те пулсан хӑйӗн парӑмсене парса пымалла. Акатуйра мӗн авалтанах каччӑсем тӗрлӗ вӑйӑ-ӑмӑрту урлӑ хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Хальхинче те ҫамрӑксем аслашшӗ-асламӑшӗсем вылянӑ вӑйӑсене аса илчӗҫ. Чӑваш кӗрешӗвӗпе кӑсӑкланакан Ҫӗпрел районӗнче уйрӑмах йышлӑ. Ӑмӑртӑва Чӗмпӗр облаҫӗпе Чӑваш Республикинчен те спортсменсем килнӗ. Уява пӗтӗмлетнӗ май ҫитес ҫул пурте пӗрле Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Уяв ялавӗ шӑпах вӗсем патне куҫать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.